Halo Lur, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya. Kali ini saya akan mencoba membuat video rumus elbow reduce dan serabong asap versi kerucut. Silahkan like dan subscribe terlebih dahulu ya guys. Cara membuat elbow reducer, perhatikan dan dengarkan baik-baik ya. Nah, itu pertama kita seperti biasa nyari R nya dulu ya. R nya kita buat dengan 10 dan 15 cm. Soalnya kalau sama ukurannya jadi agak jelek ya, sebenarnya bisa aja cuman jelek aja, jadi kita bedain satu R nya yaitu 15 dan 10 cm. Ini untuk ukuran ducting 20 kali 10 ya, biar kelihatan ngeredusnya. Nah seperti ini, kita garis dulu polanya. Perhatikan, kita garis polanya dari R sampai diameternya. Ini diameter 10 kali 20. Nah, lalu kita tarik ya, dari ukuran yang paling besar itu kan 20, berarti 22, kita tarik ke yang kecil, titik meterannya itu di mana ntar 22 jadinya. Nah situ, lalu kita tarik dari ukuran yang paling gede. Nah seperti ini ya guys. Nah bentuknya kayak gini, tinggal kita tarik meteran di R nya nih. Ini sama ya, titik dari pertama narik meteran sampai ujung habisnya ini tuh, dia lurus ke R nya. Lalu kita cari R nya lagi, maksudnya kita garis dulu nih biar lebih kelihatan. Udah mulai ngebentuk kan ya. Nah, kita baru cari atau tarik buat ke R nya. Nah kayak gini kan guys, jadi tinggal digunting, dimal, langsung bikin lokannya. Cuman seperti itu guys, mudah kan, gampang kan? Iya, kalau ada yang gampang ngapain nyari yang susah ya enggak? Nah jadi nih tinggal di stick, dimal, di setel, instalasi. Guys keren kan? Elbow reduce. Oke mantap. Oke, cara yang kedua membuat kubah atau cerobong versi kerucut ya. Sebenarnya saya belum pernah buat ini, cuman karena ada yang request jadi saya akan coba bikin dengan rumus membuat sok ya, sok atau spigot, dan cara membuat kerucut. Nah di sini kita bisa lihat ini sama ya kayak buat spigot atau sok, ukuran 4 in dikali 3 berarti 12 in ya, 12 in sama dengan 30 cm. Pokoknya diameter berapapun kita kalikan 3 kalau untuk buat sok atau pisau.
atau tabung ya. Nah, kita gunting. Oke, kita gunting, kita bikin buat locknya ya, buat sambungannya ntar 2 cm sama 1 cm. Nah, kita bending atau kita kempeng ya buat PJLS, atau dilas pun nggak masalah, di repeat nggak masalah. Nah, ini jadinya kayak gini. Ini sorry ya karena nggak di bending atau medianya kertas, jadi nggak berbentuk lingkaran sempurna. Nah, ini ukurannya 4 in ya. Oke, nah 4 in, pokoknya semua diameter sama dikali 3. Nah, ini ada buat peselnya, tinggal buat kerucutnya ya, kerucut. Untuk jadi bentuk kayak gini kita harus nyari titiknya dulu, jari-jari. Kita buat di lembaran, cari asnya dulu. Pokoknya untuk diameter tabung atau sok kita samain ya, membuat kerucutnya pun sama dengan diameternya. Misalkan ini ukuran 10 cm atau 4 in, kita juga sama bikin bundarannya itu dari 10 atau 4 in. Kalau lebih gede lagi kita ikutin, pokoknya ikutin diameter tabungnya itu atau peselnya. Nah, kita buat lingkaran seperti ini dengan narik meteran ya, kayak tadi sebelumnya. Kita tarik meteran, misal ukuran tabung 4, berarti kita ikuti 4 juga atau 10 cm. Nah, kita tarik, ini tarik meteran buat garis samping atau tingginya ya, sama-sama 10 semuanya. Perhatikan, kita potong dulu biar berbentuk lingkaran. Nah, pokoknya semuanya garis R, garis kemiringannya itu 10 cm atau 4 in. Kita ngikutin diameter soknya ya, atau pesel atau tabung. Nah, oke, untuk jadi kayak gini nanti kita potong. Seperti apa potongnya? Nah, kita lebihin ya buat kita ngeripet atau kita ngelas atau kita ngebending buat dibikin lock. Kita lebihin ya, jangan pas garisnya tapi kita lebihin lagi biar ada space buat ngeripet, ngelas atau ngelock. Nah, gunting, digunting. Nah, begitu kurang lebih ya. Nah, kita sambung. Oke, kita bending kayak gini, kita las atau kita repeat atau di lock itu sama ya, nggak masalah pokoknya. Yang penting medianya seng, jangan terlalu tebal, nanti susah juga ya kan ngelocknya. Nah, jadi guys kayak gini kan, tinggal kita lubangin buat ngeluarin asapnya. Silahkan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum.